Dominique, daoust hag e c'hellit lavaret deomp un tammig peseurt mod e vez klasket treuzkas an dra-se ha setu peseurt labour a vez graet estreget marse 'ba ar c'helc'hioù keltiek met ivez gant abadennoù bloaziek. Neuze, boched traoù e vo graet war-dro an dra-se a-benn ar fin. He c'helc'hiad keltiek deus enfin, atav e vez ur strollad, ur lodenn hag ur strollad hag klar istoer, gober ar-dro istoer an dilhad, dreist-holl dilhad, dilhad ur vro lec'h ma vimp, quoi. Aveit, aveit sevel dilhad nevez, dilhad nevez, mais a-zor an dilhad kozh, quoi, hein. Mar an goût resis ur sort. Enfin, dorm, enfin, dorm a ver strollad, ar strollad a ve rummad keutañ pep kevredigezh, ziwall d'or ur per ur ur sort. Hag emaint klar tostaat d'or d'or ar per veze gwisket a-raok. Setu. Ya, da lâret eo ba c'helc'h keltiek dre vras e vez kavet dilhad a zo bet a zo heñvel war d'ar pezh veze douget gwechall. Ne vez ket. Ya, ne vez kavet war même dilhad court ur sort. Dilhad jir, gwisket de vat, ben, ur rannved zo dija, quoi. Ya, estreget dilhad hadsavet diwar patrom ar re gozh, met dilhad kozh evit bet douget atav. Emañ ret bout enfin emañ ret sevel en-dro an dilhad rak e vent gwallozet àr ul leurenn ur sort e-pad an arvestal. N'int ket bet enfin an dud e wiske dilhad enfin àr ur pemdez ne oent ket tañsal en ma ren ha tout quoi. Hag ne lak ket deut solid a-walc'h ma bresk ur re gour quoi. Hag emañ ret diwall doc'hte. Hag ur liesañ ur re lak dilhad kour, dilhad jur en ur sort, gwisket pell zo, zo ur re zibunañ ha setu tout quoi. Vit mui dañset jeté. Hag arall e vez gwallet bras. Bremañ e vez ret gouarn an traoù. Georges Bell, tu peus studiet war penaos an dilhad, tu peus savet zoken penaos an diskouezadeg bennak? Ya, zo Eugène Vessot, voe gwreg a vez ur ketan diskouezadeg e Pondi, avec ur gerlenn a Bondi. Hag eus an deux Vessot ma zo ar gwreg, tout war-lerc'h. Mais meus disket un traoù-se get ma mamm. Rak gant e Plouarnel, se poent ganet, e oa ur bochad miriet hag e veze disket de liad o vro, de liad peizantezed. Ha Michel ma mamm a oe o gober. Michel ma mamm a oe aozenn Kwifeu, gober Kwifeu, deus aozenn un tamm period deiad, a vez ur vro. Deus a vez goulennet ganti, ma se aterset, Meus goulennet get ur rigour hag oe ur rummad kour a beti ha neus ça meus disket. Ket sañset un dilhad oe kavet mod kour. Neuze pa oa yaouank, an dra-se oa ar vuhez war ar pemdez, oa ket o dra penaos evit ar festivalioù pe evit ar sul. Komañs a rit an traoù goude el da lâret eo voe deux sortes tud, voe ur rigour hag e veze disket el seurt pemdez, ha voe tud Lakaat a vez ur c'hermesaü, peotramant a vez ur gwiliav d'ur sul, komañsiñ lakaat dilhad o zud, ur seurt keltiek ketañ. Mes neuze ne lakaent ket cheme dilhad o zud, peotramant o zud-kour, ne veze ket gwraet dilhad nevez. E-lec'h bremañ e vez gwraet traoù nevez en ur doare. N'eus ket ur mem bod, meus me studiet ur bod-kour, e-raok ur keltiek ma karet. Ha bremañ 'vez ket mui lakaet dilhad ur mod da vezañ, met e vez klasket mod da eur all. Neuze un dilhad n'eus ket mui duskemantañ an dud, met duskemantañ da monet da goural dirak an dud, dirak an holl. Ha se, un dra bennak nevez eo, met bremañ c'hoazh. Ya, setu neuze micher ho mamm, daoust hag ez eus deus ar vicher-se c'hoazh? Micherien a vez gober dilhad, sur oa, sur oa. Int tamet chez Pabler, e oa tud hag ur dilhad, mont nevez, tud hag ur c'hwifeur, koleteur, beg ur manch, pren ur per faot. Ha bien deus tud e Bro-Daigne, Pebler. Ya, gwechall. Met le monde entier. E veze tud en ho kêr da geus Ya. Myriad Durand? Myriad Durand. Paotred e oa? Pas paotred, mais Pascal Diemerper, lies war an strollad, monsieur Laura. Deit eo an traoù en-dro, en o feson a chopal, mais n'eus ket mui dilhad an dud. Lakaat an dud, pe lakaat da vale, voe dilhad a vez moulet da vale, a veze ket ar même dilhad, get ur e veze ar pemdez. E lec'h bremañ e vez dibunet en Oriant amañ get dilhad budget, dilhad pemdiek, dilhad mod devezhañ, dilhad kañvezo. Se vez n'eus ket a-enep, hein, met n'eus ket mui buhez an dud. Emañ ur seurt taolenn a vez displeget istoer an dilhad. Alors, vous Hag pa vez goulennet get ur meriad samet, il y a des Indiens, mais il y a des Indiens, oh d'accord, oh d'accord, vous l'avez de valer ça, vous l'avez de Goual, mais si tu le dis. Comment ça, naziskoa, je dilhad an dud, ma de gobir travaral. A so pasal la veriad bar strollad hag wisk an dilhad avec. Et Ah ya, a été Oh bah ya, bar ar strollad. Mais strollad. Ya, ur strollad. Mais Thomas Guerin dit. Oh, Ah, Rialerie, Dre n'oriant vet pas savoir. Je sais pas. Après, une passe. Tu deus ur c'helc'h en em wiskañ e-pad an eured met pas ar re a zo dimezet. Ah, ja, ok. Il arrive dans ce tyran. Parce que monsieur n'a pas dit Gwaliez nalre a beid diolet ar keltiek Mais parce que les notes de l'eau d'année. A mi wile, un dilhad se oui goûter dilhad de mounet de vallée, elle ça, mounet de goural, mais pas sous dilhad in. Elle va beser une amzirajen. Un dut, faut aider même pour tosuet. La caille d'ao, tosuet, quoi. Le varouen, a bout intérêt de dilhad. Dilhad paysan, on a dit là. C'est stag oui un dut, da dilhad dre ur galon. A sterk. Monsieur la de pour innocent. C'est la voiture. Bon, même un mot de bébé, mais ne tu pas là. Ya, Vi goja Georges Bels deus an dilhad de dilhad euret, a neuze Pas, faisait dilhad a fait, ma carotte, de vous de laquelle il doit, à un hachiment, de la redé, faisait ce calze à velours à nos mais c'est faisait une dentère du ska, faisait l'accueil à cocheter, pelle et rouk morval, hag ur wif em tam dentée le vot, faisait cassette de haozen, de mam, pardon, pelle et rouk morval, faisait l'accueil tenir au wicht, faisait la de naozer esquifal, qui ouel, yang de verwil, tizei, a neus a tevilou mazan, il wicht de sang, il tachanson hag un teuil, a neus a, ben, ti lakou ma wif ar non, a veil ma vein brau, a meus resu. C'est un train, me tag man de bekasset un dud d'un hospital. Man de bekasset un dud de verwel d'un hospital, neus a. Cheñchet an traoù. A chiva wif, a chiva vor, a chiva velouz. An dud e faot ede bout gwisket cheur evit mont da velet an otro doue. Chouetu. Tu viens à Zarlé à retrouver, ça y est. Pardon. Me war pemde ivez pe da sul veze gwisket dia chikacheur. Gwiad veze gwisket war pemde oa ket me mezre a veze disket vid a festo a gwenio pe sulio. Hein, Dilhad, boe dilhad, non, veze gwiané, dilhad de vragol, Bradjuri sao, réserve diskoa vraiment la cam brenvet o mitima ticket vraiment. Et dilhad bro, dilhad de vragol, dilhad de sulio bras, dilhad de zimion. Mais boe dilhad ar pandi, dilhad de nobera, de simplo, mais genen ni in alri, go alri, veze che laket ur vroar velouz de nobera. Veze ur poenten, juk, ur poenten, ce rarako zo ur sort corsage, an son ur wif hag ur wifet, ur pen zoa. Mais veze che dilhad tre, pas dilhad velouz, veze che dilhad velouz. Je dormi où? A dre manach. Ur vror hep pelouz ebet. Just ur arako, eux. Rarako, Hag ur wefidon. Hag un danter met hep babouzier. Hep paour. Ez eus dit bredir aourezed da Aze pa gojet neuze deus an dilhad aze penaos ba Bro-Gwened aze e vez gwelet diforc'hioù a lec'h da lec'h aze, un tammig diforc'h war setu mod de wiskañ ha ma se war ar Bro-Dreuz, war ar c'hoef ha me war me. Hag penaos c'hoarveze gant an dud, penaos daoust ha veze memes tra un dra boutin d'an holl ba Bro-Gwened, a veze daoust ha vefe lâret gant an dud deus an diavaez ar re-se zo deus Bro-Gwened? Pe penaos setu daoust hag ez eus traoù boutin en hor vroig? Pe an diforc'hioù lec'hel aze a zo ken niverus ha n'eus ket tro da ouiet daoust hag eo Tregeriad, ur Gwenedour. A zo un dilhad gwisket ur seurt kartenn identelezh avec an dud e veze aes gouiet a-benn-tenn. Gouiet a rae an dud a bebañ oe lakaat ma vouezh-mañ gant ur ouiv-mañ kuit an Oriant. Ah ben, ma eo hag an Oriant. Peotramant emañ hag ur Gerve, peotramant emañ a Vao, peotramant ur bourletenn eo. Ha même e korf ur vro e veze kavet traoù dister hag ziskouez a-benn e tean non, ur vouezh quoi. Même un den d'ur vieillissant e veze émotionnel. Peyem de Santez-Anna. Pardon de Santez-Anna. Neuze e veze du lamm a dud, neuze e tortet de Santez-Anna. Neuze e veze maze evit ah, setu ar seurt tud a bondi. Dud, dud, dud de lâret demp. Ah, chogo ur vouezh hag ur gerve amañ. Ah, so ar zo zo ar fennañ. Hag an dud anaouet, un tamm Neuze anaouet an dud d'hor dilhad. Setu Santez. Le petit Lourdes. Le petit Lourdes. Hag en amzer-se e oa un eskob e Beauvais a oa ganet e Sant-Briand-Tubrin. Hag e oa un eskob e Valais e oa e Lourdes, e petra. Ha neuze e voe miriet Planel e kozh hag un eskob en doe fardet ar miriet Planel gant ar Oh, il y en a aidé ensemble. Meus sur e oa a Sant-Briand-Tubrin peotramant a-dost. Oa pell a Sant-Briand, an den e oa da Blarnel. Un eskob E bilhetoù dilhad en doe lavaret o eus eus war bro, ker ganet eskob Beauvais oe ganet e Sant-Pierre-Tubrin. Anavet un dud comme ça de dilhad. Ha setu dra me pas, obtenu a Sant-Pierre, nezuni a Blarnel. Oh là, un eskob, great ket ez commencé a zifor etre dilhad Sant-Pierre ha dilhad Blarnel. Nan, tlewen. Ils sont baotred evit ce qui ça. Neuze pa gozit George Bell deus an traoù deus an bet a oa bev c'hoar ar vaouezed pa oa yaouank aze memes tra gant ar baotred deus cheñchet marse an traoù un tammig a-raok? Ya, goude ar brezel poazhek. Goude ar brezel poazhek deus komañset ar baotred lemel ouzh se. Deus un tok Neuze ur C, unan ur C, neuze chupenn, ha neuze ur gilet. Neuze deugeutañ a-benn gouriñ ur brezel poarzhek, o deus em lakaet ur baotred da lakaat ur C kêr, ur C mod kêr. Et a warne ur giletenn, pelouz, indan. Hag àr-lerc'h, ba, o deus taolet ur giletenn amañ. Àr-lerc'h oe achiv an traoù. Àr dour bleadur Tregont oe achiv. Genem e Bro Alri. Non mais Brenorian ur c'hramaillon, enfin ur chupenn e anvet cramaillon, loket a diarwel, ya, àr-lerc'h ur brezel Ur brezel bloazek. Marse oa chomet un tammig pelloc'h ba kreiz ar vro, n'eo ket sur c'hoazh. Evit ar baotred e oa kaozeet Evit ar gwilhou. Ben, Evit ar gwilhou. Joe, Joe avait une eredenn all, autrement avec communion bugale, evit Plarnel, ur re deue an deus lakaet o dilhad sav e just e-raok ur brezel, blez e-raok ur brezel, avec communion bugale. Àr-lerc'h e oa arriv ar brezel, ez eo un achu. E touchañ eus goulennet un dra bennak aze. Ma oa un diforc'h, met ma oa traoù hañval. E Bro-Gwened avait un dane, pe ur mental, ma vel hag un tantiriaou, Aveit ur velouz veze ar memes tra e pep lec'h. Rak veze prenet un tresañ e stalol bras lakaat ti Deport, amañ en Oriant. Neuze, tud Pondi, Tud an Alre, tud Gwened, tud ar Germane, veze gete ar memes dane a vez gobir d'an Memes joave, memes tud a vez Bretagne. Se vez julet a vez an traoù-se vez diforet. Tamm ebet. Ar memes tresadennoù ar un dantiriaou. Mes n'eus ket ur mem stumm danter, danter ur vopolenn zo bihan. Ya, setu mem tra. Hag en Oriant emañ amañ. Ah, bah ya, non. Bruno Cook. Evit ar re memestra veze ket lakaet, wechoù veze ket lakaet penaos memes dilhad war ar pemdez hag. Dañser dilhad kourborzh hag àr-lerc'h neuze p'o deus komañset tud dastumet ur mod e Paris, neuze dastumet ur mod zo arriv ganeomp-ni, neuze on trañsoù just e-raok 1900. Neuze aze o deus kemeret model so oa livr ha muioc'h-mui àr-lerc'h. Chom a ra ur bochad butchidal ar an doterial evit Juliet ur bochad butchida ti. Mais model zen, rak lakaat l'armi lakaat Tolera Blé 1930. Neuze danter ur verr, neuze ur sort ur pod, ur podad bokedal. Mais ur podad, ur sort corbeille, un podad bokedal. Neuze sklomel. Mais podad bokedal sort sort, veze oa lakaat ur golaou. Wiriel-se avec de ur golaou. Wiriel-se veze tizelet Julial, ar an harmonirial. Neuze, an se popler. C'est un gâteau. Da un tan. Ha Georges Benz neuze, ben, penn kentañ pa oa bet krouet ar c'hêrioù keltiek a-gozh, peseurt dilhad veze Veze bet a-bar, oui. Veze bet a-bar e Karnag, veze goulennet un dilhad get ur rigour. Setu, ha me zad, ha neuze re mem weg me zad, venen chet ma vez bet lakaet dilhad rigour, un dilhad bravañ a oe re ouezet, ha pout Juliet Miriet, il a ka oui tretchit, ha monet de vale am eus ar rannet, min a lâre deus permettet, deus permettet a chen lakaat vil ça, ha min ar Miriet, mouezet a lâre deus possible, veux-tu me lakaat sort de ça, un treus zo oe er-maez hag ur mod. Ya, kroget e oe Mais on dit en même temps, tud pon diolog gant chen, deut cheui Miriet tiart de lakaat treus ar roupen, oui feus ri ur mamm gwarni. Da ade faote lakaat ar re Ar devean ar re devean. Ar re bravañ a vete. Ya. A vezul ma ye ur mod ma a vezul ma ye ur mod amousan, neuze ye un treut de vout bravañ pe brav. Ya. Ket cheñchet kalz an traoù, an ve mat eo evit ar vro Vigoudenn lakaat ar c'hwef e oe kresket, giz pont da neuze, ha neuze faote ket d'an dud gwiskañ ur c'hwef vit Recours, oui. evel vefe ur c'hantved a-raok. Un dra bennak em eus war de lâret, tuchant eus diskoeit dilhad. Mes, ur peretal deus un dilhad emañ ur verr. Autrement, ur wezh hag a zo un dilhad set en dro dezhi. Ur wezh a ra un hanter. Awel, ma deus muioc'h, enfin, tuet, la façon ma vez douget un traoù, la façon ma vez cherret, la façon ma vez un dilhad en dro d'or. Met ma meuni get un dilhad-se mez a gere tout in em gave brav gete, tensionné de fichal gant an troz, in a gere mouet dure, ur façon de zo bet troz. Veut menchet get un dilhad. Laket rudo jivinal get un dilhad. Na klaske, hein, papa Rudo peg, mais roz tentor, juste pour ta bleu de riz, dans un boutennal, mais pas re, redo pour bravo. Neuze, pa vez Juliet Meriel Baut, i koural, a neus a oui fi ober pop, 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 pop. Bet ur rigor vez echu kroyel ça, hein? Ur rezum zale rot, juste el prinsezet del ça, juste el orveriez vari in iliz. Tret, comme ça, bravo, tout such, que tu es. Na, un traoù deus ur beuden de changet, ha même dani un dilhad, un an eus lâret un tour ce Ba, ah ya. oui, rot, un dilhad, which is skan un traoù se, ta ma bet, ha neus ur fotet diskoagn ur per oa indan, hein. Il y a un Oui. erreur. Petra vez? Breskorru eo en pounneroc'h e Breskorru. Amañ vez julet a-dreuz, Solot. Ba, Amañ vez julet a-dreuz, met n'am gour julet. Neuze eo poenten, di poenten, ter poenten, bloaz. Ha beus un dra ivez, ale da rigo. Me 'meus kroget, ba, pell zo 'meus kroget de zañsal ha de wiskañ dilhad hengounel. Ha pa 'm boa kroget, bet tud wiske war aveit ur suliañ bras, quoi. Eh ben, peuvezemp gwelet bar festañ pa gouliañ bras el Cornouailles, Cornemuse, elle ma veze lâret din a-raok amañ, eh ben, ur re gour lâret deomp ha ne oar e wisken an dilhad e oen fier, mais pas fier, fier bout wisket motion, quoi. Hag, mais de façon naturelle, quoi. Hag bewe tud kour hag lâre, ah, setu tud treuzwisket. Hag avet te, ma ne wisken ket an dra-se pas d'ur façon pemdeiek mais pas pell, eh ben ne oemp ket niwe tiskoue traoù achil dija avete, quoi. Non dveche bivet, dioute ne seun avet tein e ve treuzwisket, quoi. E de façon, un deliat deus parlet el so, kan ave un troso ave mar. Ma ne vez bet kemirat get ur c'herlo keltiek, ma vez bet kendal war leur ha tout el sang avec ober treuneve, neuze ve bachi. De dire, c'est vras de l'utilisation. Hag il ma peu traoù achil zo beu deit ar uhel en dro, dre ur relvia eun, da skouer dilhad a veiada 1000 kant pargen, 1000 kant enterrant, ba il m'a ret labour zo bet graet, ha sevel en dro traoù mosen, quoi. Ha tost d'ur ur wirione, hein. Donc, ah ouais, ur sapre labouré, hein. Klaskadenn a zo bet, un dud deus prena livre Lanès, dreist-holl, hag o deus krouet treunnevi diar en gavadurio kour. Mes me a peus komañset gober ar dro an dilhad, ur e oan ne ouien ket e oe un istoer get an dilhad. Liv Kreston veze gete, tabik, mais un dud ne gomprenet ket evit un dud ma voe dilhad breton, voe kuifeu, mais ouien ket pegoul se veze douget un dantir main, dantir boket un bihan, dantir skuizh, un dantir velouz la cam brondet, evel-se. Tamm ha tamm o deus disket ha bremañ e kavan tud eo hag a zo barrek bras ar un trosoa, disket bras ar un dilhad, disket bras penaos gobir, penaos brodoy, penaos istoer un dilhad, e korf eugen vle, dre kendal, dre warleur, dre teurenal, dre brodorion, brodorezet, neuze un traoù deus voyeroù. Gwarezet eo bet mat klask a reomp treuzkas an traoù-se ha krouiñ ivez e-mesk an traoù hengounel, quoi. Skolioù broderet, zo bet? Ya. Skolioù broderet? Neuze bet fin veler e cheñchet kalz neuze ar sell, hein, deus an traoù liammet gant ar vuhez pemdez, liammet gant ar pezh oa bet gwelet gant an dud, tamm ha tamm e deut da vout an dilhad traoù istorel, benn ar fin, a vez ez eus bet neuze muioc'h a enklask war an istor, bremañ muioc'h a grouiñ, warc'hoazh petra vo? Diaes lavaret. Mais de me changer, me ve moyen d'ijinen el ma ra den eus e Romuald. Romuald. Pe Pascal Jaouen. Mais Pascal Jaouen. Pascal Jaouen. Bez eus lod an lod Loen Sevno ha Paul Paul Babou, c'est tout tout là. Me ve moyen de ijin dilhad a ve ur miriet, ve brav, ve hag modni, mais em bout a koste, bout brav. Ma ven brav de a veze a ve douget gete d'ur soul da gant pralmen pas. Rak Mais to, bezou la gam epondi, bezou Justeneu, hag eus troet ar grand, no mouez lar entre ce den journée, ma brav en di ar grand. A ve implij ur feson sa, avec le bet an nevez. Tra chose zo broet dija, mais pas ir-maez hag... Ya. Traoù zo un hengoun gwir, ma vez bev un hengoun, zo mat. Autrement, c'est zo folklore, quoi. Tra chose zo broet ar marseul, met beset avec vous l'accueil ar pamde, Bon, ce zo... Tu zo la carte, un t-shirt war Non, internet. Marseul. Me lakfe, moi. War un pas vous devez assez? Da lâret eo tamm-ha-tamm peogwir eo liammet memestra dilhad model gant ar c'helc'hioù keltiek benn ar fin e c'hoarvez an traoù e anvet mat eo brudet hag an traoù-se benn ar fin a zo liammet gant skeudenn ar vro ha tamm-ha-tamm e vez tud neuze o klask tennañ splet deus se evit krouiñ traoù nevez e-giz ra Pascal Jaouen. Hag marse teuy en-dro penaos an dilhad-se war ar traoù zo deus an dilhad-se war ar pemdez ha dija vez gwelet neuze estreget gant Pascal Jaouen met ivez penaos gant tud penaos a ra dilhad penaos a ra t-shirtoù a vez penaos lakaet tresadennoù a zo deuet deus an traoù hengounel ha muioc'h-mui E zanter e c'hell an traoù dont en-dro 'ba ar bed a-vremañ. Lakaat ur jiletenn ma eus vi aze. Frank de Villechot, un dra bennak klasik e-kreiz. Mais brochennet, hein? Par pas, mais brochennet en un doare pas unan hepken, mais brochet, quoi. Non, mais kavet 'm eus traoù en ur stal a zo anvet Morgan, biadarez ur memes stal eget Cache-Cache, Camailleux hag all. Ha neuze 'm eus kavet un t-shirt-mañ. Ah ben, je te non. Ah ya. Ur meriad e lakaat o troset? Ah bah ya, mais kavet 'm eus en ur stal ur vez paset. Neuze un tamm evel un doare bigoudenn. Et puis, deus gwell an dra-se? Ur merk Morgan, Morgan, ya. Ha kavet 'm eus un dra-se ivez. Setu? Ur gilet de bois, ya. N'ouzon ket mar eo Breizhad pe Breizhadez ur stilour en deus graet un dra-se, mais brav eo quand même. Elle se y a trop quoi. Neuze tu zo ober krouidigezhioù hag a denn d'ur gwiskamantoù hengounel. Ya, d'un dud deus Emien da gant un pas un ar grogoù hag ur re all ar memes tra. Ar-lerc'h, ha neuze ar mod da vivre Emien, da pas da quatre tout ça. Ah ya, tu zo. Petrement an Anjuen, mod Pondi, vo ket a bep tu. Implij hor père a zo brav, hag ober en-dro met traoù brav skorn. Traoù d'ur ment korfeù a vremañ ket hor c'horfeù n'int ket ar memes rit. Korfeù ur rigour, a vez piv internet bremañ ar meriad a zo skorn. C'est dans memes dilhad, c'est dans memes façon de lakaat an dilhad. Un petit peu bihanoc'h. Bihan. Ha gwechall e ranke ar merc'hed bout solut. Ah ben setu. Vit labourat 'veze dibabet. Avec ur dachenn, hein? Ba ya, wetu meus tra. Bugale? Detu mui labour da gorf ma chet. Hag ba, gant ro din da... Ah ya. Pe mail, pe... Est-ce qu'on pourrait parler un peu de la couleur? Parce que là, moi, quand vous m'avez montré le costume noir et rouge, j'ai pensé à du flamenco, donc c'est que j'y connais rien au costume breton. J'ai porté des costumes bretons pour défiler quand j'étais plus jeune. C'est vrai que c'est principalement du noir. Après, est-ce qu'il y a du symbole dans les couleurs, suivant aussi les pays ou les occasions à porter, je ne sais pas. Franchement, juste oui, avec ça. Un drama la cam, un drama dans un livre, un rapuchon, pandiak a vro Pondi. Marwe goude o ble 1951. Goude 1951, vous êtes me lakay. Neuze ma bet krouet un dro evit ar herriad Pondiet. Un livre du a-zianvez, a ru, a diabar. Petrement melen, petrement glas. Ya, est-ce que de postel? Oui, j'arrête un année hag deus starlet en muiañ. Mais diwennet oe get ur velion. Hag ru o liv diaoul tammig. Setu. Blije ket da veleion al liv. Hag blije ket da veleion al liv nag an dañsoù da mare. Neuze, David ar Gall. Ez oe monet en UR. Ma dedennet evit ma vije pemp pe c'hwec'h den marteze. En devez l'être, en devez Parce qu'il est vrai que voiture, n'est pas là, ne pas répondre. On a choisi le noir et le blanc. Evit netra vo hentelioù. Pe ma evit netra. Evit netra. Evit netra pe pezh profond. Ah ya, mais de Ah, setu ar gwel hag an du. Nann, netra. Evel just evit gwelet. E ran evit kentelioù evit netra, met nemet al lec'h da brenañ. 8 euro, 8 euro. A zilhad du. Met ma peus c'hoant, gwelloc'h dac'h mont da brenañ d'ar stal. Peogwir n'eus ket mermet pemp, setu setu ma goude ar kas-net dre ar post ha tout se. Ni beus sur Nenten, Ger, zo bet Kernevek, Marplek. Ah ya, met un tamm bihan, un tamm kozh ivez. Mais oui, ra get Nenten. Aze, Nenten-mañ, ya. Hag an dilhad du oa. Mais a-benn ar fin, un du zo chomet, mais a gauche d'un dra, Ya, ba, troet eo bet ken George, ha setu bon, lakaet eo evit kaozeal. Met n'eo ket re start. Petra eo ar mod? Petra eo liv an dilhad? Eh ben, e oe du ane. Deus ur bladenn. Hag ur mod... Gant hemañ n'eus ket. Zo bet plijet rak faotat ket kredañ, hein, an dud ar Ormezian, o sellet D'an yezhadur, en ur nebeud dibenn-sizhunioù zo meun da vestroniañ al levr-mañ ha goude e miz Even, hein, e graet un arnodenn. Peseurt doare arnodenn? Dre gomz ha dre skrid. Un arnodenn a vez graet e Kernevo. An dud dre-mañ, Memes tra, faote dezhe tapout un dorne. Vel meus lâret, reizhadennoù. Dieubi oe tapet un dorne. Hag e lakaont da dremen... Just dirak ar c'hamera, kendalc'hit da gomz, mais un tammig pelloc'h. Digarez. Traoù Paris, hag ivez a dachenn da dachenn avec Merain an dorne ivez, quoi. Vraiment, e veze kavet traoù eus a Paris. Neuze mod Paris oe du, un du zo chomet hag àr-lerc'h ur brezel ketan dija deus kroget de vihanaat un dilhad, enfin un dilhad mounel veze gwisket nebeutoc'h. Ha neuze, ben, un du zo chomet al maouel, quoi. Recherche viro Ya, miller kant deuk ha poaritjen, quoi. Setu, neuze oe Paris ur bourrizion de France ABL deus kemeret un du de votoù dilhad cheu, voilà. C'est ur bourrizion France ABL. Goude, triwec'h kant, dek ha 60. Ya, mais dre-mañ, e poaritjen veze ya. Neuze France, elle m'avait lâret. Ha neuze, ur mod a vez bout a façon, a zo arriv d'un devoù peurir du. Setu. Neuze, genemp-ni e veze liv, veze ri ru, elle m'avait lod anezho chomet, e Plougastell, la chomet livet. Dre vras, France aber, dilhad kaer, zo deuet da vout du evit ar merien. Dre ma oe ur vourrizion evel-se. Mais a vez evit Gwenn, ur vro zo deuet da vout Gwenn, kani Pondi, dilhad Pondi, paotred, zo deuet da vout dilhad Gwenn. Mais lâret a reer ivez ez eus bet un troc'h gant ar brezel bet pevarzek, aze ket kalz a dud oa marvet hag e lec'hioù zo oa deuet an dilhad da vet du. Un dra zo Monsieur Dieu e Bro-Gwened. Nann. Monsieur Dieu e Bro-Gwened. Un danterier bravañ zo bet a diskoar e Bro-Gwened zo gwraet un dek vlez, lakaat ugent vlez àr-lerc'h ar brezel pevarzek. Ya. Ah ya. N'eus ket ur brezel pevarzek eo. Ya, un afer mod neuze kentoc'h. Mod all. Hag Roger neuze deus penaos mod Paris, aze, keñver ar mod penaos ar c'hwezhioù Rodrel, aze, rozet veze ivez diwar ar pezh veze kavet ba ar c'hatalogoù, ba penaos ez oa deus ar c'hiz. Pas de getañ, hein. Broderer, la gamme triwec'h kant, goude un disper, dre vras. Peisanted en deus gellet ober traoù-kaer re an noblañs eo, ha int n'hellent ket. Neuze aze o deus gwraet bokedoù, fleur de rislenoù, traoù evel-se, yaoulaoù, Pondi evit kavet un re koant a zo e Bro Pondi. Neuze emañ ar chupennoù. Breton vet ar justenn ane, chupenn ar baotred. Ha neuze chom a ra bremañ un tregon justenn elsañ war e Breizh. Hag eus o chomet hag en amzer-se. A-oude 18 kantved, marse un tamm tirok, mais 18 kantved, betek 1870. Hag ur per zo bro arne deus tro gounel, mes fleur de lys en on va voir Yaouleu, Bokedeu, Bochat Bokedeu, travadu get ur roue, on va voir Bokedeu. Bokedeu, Bodadeu, Bokedeu, Bokedeu hag ur krap, comme ça, tud d'ur giletenn. Lorient des étures même mode. Étures Bon, trugarez bras d'or neuze evit ar sell dre vras aze war dilhad aze, biskoazh kement all aze soñjal. Ben, deus pelec'h teu pelec'h ya aze, marse vo gwelet neuze an traoù. Giz oa bet gwelet neuze banniel ar Gwenn-ha-Du aze oa penn kentañ an traoù ar c'helc'hioù keltiek a zo deuet da bet noz banniel an holl e Breizh. Marse vo gwelet ivez an traoù tont muioc'h-mui war ar gevredigezh diwar pezh a c'hoarvez war c'helc'hioù keltiek. Setu ma faot welet hiroc'h enfin, diwar-benn labour Romuald Dervé, bez e vo un dibunadeg, enfin, un abadenn get dañs sonadeg, enfin, sonadeg a dilhad neve LC, a-benn dimerc'her e Gwengamp e festival ur Sant-Loup, The Berry Brastal, get enfin, sonet get Pascal Lamour, ha trom Romuald Dervé, dañs aien. On voit klasket lakaat de gojer ivez da zont betek amañ, met non ket deus a benn re labour gantañ. Setu neuze bet dimerc'her ma. Ya, e Gwengamp, e festival ur Sant-Loup. Matre, trugarez bras da. Trugarez Bertrand. Me gav diaes, ma vije lakaet ur veriad-mañ trañsortañ diret amañ, ve gwelet brud, da ziret a oe na, d'accord, Soel, avec bout d'anavet, ni ur baotred, ur baotred, mais meriad a jen, plaezet elma. Aze me plijadur lakaat dilhad Elgunelor. E daou vid an enseignant.